Tripura te Animal Resources Development Department pra chula farm te American Swine Fever cases dhurishe. Farm to Devipur Bosti, Sepahijala district te ase. Agartala Disease Investigation Center pra experts khan farm ponchi kena rapid response team banaishe, halat to handle kuri loishe. April 17 ta samples North Eastern Regional Disease Diagnostic Laboratory te pataishe. Aro April 13 te PCR report pra positive ase koi kena janai dishe. Farm te thaka gahori khan laga halat opor suku rakhibole duita task forces banaishe. First phase te 8 feet by 8 feet graves khundi kena bimar pra lagia gahori khan murai kena phatai dishe. Bimar to rukhabole karne farm laga 1 kilometer osor te thaka gahori khan bi sob murai dibo aro phatai dibo. Officials khan janai dia nishina sob milai kena 63 dangor gahori 39 mot hoishe. ASF ula na ula agete 265 dangor gahori aro 185 piglets thakishe farm te. Piles Care Center, address Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact number 9863758600, 6909717178.